Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhle Dolwane MaMkhize Sduku. I'm born again and I love Jesus Christ. And if you're new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. And please don't mind my hairstyle. Just listen to what I'm going to tell you because I know it's very important. So guys, ndifuna ukuthetha ngabantu abathi they don't understand when the Lord speaks or they don't know ukuthi uThixo uthetha njani and all of those things. So this video is all about that, ne? But let us first read our scripture from the book of Job 33 verse 14, ne? Job 33 verse 14. Ithi, although God speaks again and again, no one pays attention to what he says. At night when people are asleep, God speaks in dreams and visions. He makes them listen to what he says, and they are frightened at his warning. Okay. So guys, into eyenzekayo yilena, ne? Mandinixelele indlela uThixo athetha ngayo so that you can understand, ne? And please, after this video, go and read the book of Job 33 verse 14 and ask the Lord to give you the spirit of wisdom and also the spirit of discernment, and ask him ukuthi ucela okokubana akuphe knowledge uzokwazi ukuhlukanisa ingcinga zakho nevoice yakhe so that you can be able to hear his voice. Ningathandi ndicebisanga. Okay. Number one, uThixo uthetha nathi, guys, through i-signs. Let me say you are planning to go to a party, kwaba basahamba ipati, maybe ipati yefemeli. Obviously ipati yefemeli uyaya, kuthiwa hayi, nantsi i-birthday party, kufanele ube khona, ya understand. Kube khona into ethi, "Don't go there." Kube khona into ethi, "Don't go there," uya understand. But le nto itsho like number one, uzofila apha emzimbeni ukuthi, "Hey man, I don't feel right about this," ne? Fine, uthi, "Ah, mhlambe ukuthi mhlambe ndicinga kakhulu or something," ne? Fine. Then uthi xa uphuma uye epatini, let me say ipati yakhona kuthiwa kunxitywa u-white, ne? I-theme, it's white. Uthengile ilokhwe yakho yepati, umhle uphaya. Xa uphuma, xa ufika egeyithini, uvele uwe ingcoli ilokhwe. Isayini leyo ukuthi suhamba. Hayi wena, uphinde ubuye utshintshe, uthi, "Oh hayi, okay, it's fine, ingcolile, ndizawuthatha enye ke," unxibe enye. Xa ufika egeyithini uthi uyayibheka le lokhwe inestain. It's sign yesibini ukuthi suya phayana, uya understand, wena uye. So guys, masizijongeni ii-signs uThixo asinika zona. Sometimes kuba yisayini ukuthi ungakudli ukudla mhlawumbi okuphiwe ngumntu. Isayini, guys, yokuqala yokuthi ungakudli ukudla okuphiwe ngumntu ukuthi xa uthi uthatha icephe ulifake emlomeni, livele liphuncuke ngathi libethwe ngumntu, uyabona, livele liphuncuke liwele phantsi. Yisayini leyo ukuthi don't eat the food oyinikwe ulo mntu. So masijongeni ii-signs, guys. Number two, uThixo uthetha nathi through our thoughts. Yes, lena ithanda uba nzinyana because sometimes usungazi noba ziingcinga zakho okanye it's the Holy Spirit. But ukuze wazi wenza kanjani, wenza le nto endiyitshilo, you pray for the spirit of wisdom and also the spirit of discernment, right? Number three, uThixo athethe nathi through what? Through visions, ne? UThixo athethe nathi through visions. I-vision, guys, ithanda ukwehluka kune-dream. There's a difference between dreams and visions, right? I-vision ile oyifumana uhleli, you are not half asleep, you are not asleep, uhleli ube ne-vision. Let me say une-vision engathi kuwa imoto, uyabona, engathi kune-car accident, then uthuke uthi, "Bendicinga, was that my thoughts or kwenzekani?" Iphinde futhi usabhizi nenye into, iphinde ibuye laa vision, okutsho ukuthi pray against car accident, because akuvezwanga mntu ukuthi ubani lo kwi-car accident. Just pray against that thing ingenzeki. UThixo ukunika ntoni? I-vision yento ekufanele uyithandazele. So let us listen to our God, let us listen to his voice, ne? Number four, uThixo athetha nathi through dreams. Iphupho, if liyinto ekufanele iphupho, guys, uThixo xa ithetha nawe, uya-understand, liyabuya, liyaziphindaphinda elaa phupho. Lingabuya even three times a week elaa phupho. So let us pay attention, guys. Let us listen to our God. Ithi, guys, incwadi kaJohn ithi, "My sheep listens to my voice," right? Let us be the good sheep to what? To whom? To a good shepherd. Ne? Let us be a good sheep to a good shepherd. Let us learn to know the voice of the Lord, because most of the people will come and complain, bathi uThixo akathethi nam. UThixo kudala ethetha nawe. It's just that you don't have the spirit of wisdom to understand, and also you don't have the spirit of discernment, right? That is why you need to pray for the spirit of wisdom and also the spirit of discernment. Guys, our God speaks to us almost every day. Every day, in fact. Yeah, understand? So, I know this video will be very helpful. Please don't forget to like, to comment, and also to subscribe.